Merhaba, Erkmen Özer, Artmar'ın Mobil Enerji Sistemleri firmasının kurucu ortaklarındanım. 13. Avrasya Boat Show'da katılımcı olarak bulunuyoruz. Burada firmamızın temsil ettiği yurt dışı firmaların ürünlerinin tanıtımlarını ve teşhirini yapıyoruz. Genellikle ağırlık elektrik üzerine olan ekipmanlarımız standta bulunuyor ama onun yanı sıra klima, manevra pervaneleri, uydu antenleri, sanitasyon sistemleri gibi birçok değişik ürünlerimiz de bulunuyor. Artmar'ın ağırlıkla mühendislik ürünlerinin sunumunu ve satışını yapıyor. Yurt dışındaki ana firmalardan bunların ithalatını yapıp Türkiye'deki üretici, bayi ve diğer satış kanallarına satışını yapıyor. Fuar beklentilerin biraz altında geçiyor ama yine de memnunuz.